Kachil ging jong kija mai thei a. Mukbang, mukbang. Mukbang ho ko tui don de le ipi kiti re ham a. Tui bang, water bang. Mic test na mai mai ring a, tam na lom lom e. Hello guys, welcome back to my channel. Hiche unboxing in bol diu ahin. Hiche chu tia hile, ijat re. As, ana sa mong mong e, bag khat ga um kit ni. As, sum e num le ngan chu. Pa nai pi tiam. Ni ro ra. Hello. Hello, hello, hello. Vo, hello. Vo, hello. Hello guys, welcome back to my channel. Welcome back to Imli channel. Tunia hi thil dang ahi pon kan bol ding. As, tha bol a. Hello guys, welcome back to my channel. Hello Imli channel. Tunia hi kan bol ding hi hile thil dang ahi pon. YouTube i bol a hile angaicha ho na. Neo khat ahin kilamin Imli in tua hi. Chuchu ipi ham tia hile thil dang ima hi pon. Chu hi na. Chu unboxing in bol diu ahin. Hiche chun in bol masang uvin koi tabang Imli channel subscribe bol nailou nom uva le, tuni hin like, share, subscribe, tha na tha bol uvin lang. Chu a price hi ijat ham tia hile, ijat re. Unboxing na bol ja na. 3000 le ti he. 3000 le ti man ai bou na, ama dinga ya samkil khat pul la tabang ai bou na. Samkil khat pul la tabang ahi. Le chun ana hong u te na sunga ipi ti um ham. Ai ha. As, ana sa mong mong e, bag khat ga um kit ni. As, sum e num le ngan chu. Kap mai tang e. Wow. Chu hi a sponge. A sponge hin. Sponge. Ban le chu hi. A chau le jong ipi ti tam ka ti. A chau, a chau, a chau. Ai, hai, hai. Chau hi ka bol, a sung jong ka mu kha hin. Chau jong ka kichau kha na hin ka he hi be na. Chi charger hung hi di, chi extra charger na. Extra. Ipi ham ki, ai, ai ki tu ham he chi hi. Mic langa hung hi ding, ai, pi a jack hi chom be hi, chi le charger hi le kilom in. Chang hi ga hong u te, bol ngai ngai lou le. Chi hi earpiece. Hichi earpiece hi ama. Nasa mong mong e. Chi earpiece. Phone a man thei le kilom in a. Phone a support na lou diu. Aban le chi pi kit ha. As. Noise control na ta. Chi pi ha, anal na kipa na ipi ti ham. Ni ro da. Chi a kibang in a, chi teni hi kibang in. Bana hi ipi ham ti le, lekha ho hi sim vang ka sim thei hin na. Chu hi, a ja di dan, a man di dan ho, ahilou, hile kilom in tin, enjoy your purchase, share your travel with us, ti e. English dictionary kivet lou le kihe ta hi ante. O kati. Hichi pia. Chi phone a di. Chi man kitu ring. Chi a yau pa ta ong. O kati. Ana sa mong mong. Aban. Kha vei try tong, hing kitu tong. Ipi ti ama bona kichep ngan am. Ai chi hi ipi lo ri ama. Abona mun thum a man thei. Ale phone a tu ri hi um lou. Ipi ti kan tu ri o. Kam tong pen na pu ta bang jo kha vei. Hello, a connect di dan chu. Lai chu on di na. Kha vei ga try o te va thei na. Charging bol ngai ha. Ngai ga. Charging bol ngai di dan e, cham khat vang hi. Ka het khel lou le. Chi kitu le vang chu i chil kival jeng le pu la la re na. I ne mai mai te. Chi. Na hai ni na cho ho chu ka kibol doh le na. Cho hi. Ka la vai re jing nai ma cha ke. Re ho. Phate chun chep lut na. Chi hi ra ne. Ek. Dau ngai chu tabang ni ama. A kho ro e piang. Kho ro he. A kho ro ne. Unboxing. Yon the yan lang ka sound ga chu try. On tong ha e tong. Phone a connect ni om chu ma. Eh, chi power hi ho. E ko na hung va ta. Aning nang khat me lo le khat me ka ta ka me le ne va lo e. Abana hi. Chi ma, khat a to ke tu e le ke lo me. Chi phone a no. Ka phone a i mai thei na. Hello, hello. Elang a phone a pi on ngai am? Ha? Ka phone. Ale pi ti connect. Unboxing bol pan na he lo. Ka he lo ni. Choi mu yang ka mu kha na he. Ale choi hi pi amang ke ta choi hi. Sponsor jo. Ya, ya. Choi hi. Japon te. Company te kidoh lou le kihet him te chi vang ke. Atuna dim cha, chi chu, chi chu. Choi ke tu hi. Choi a ko sunga hona neo, neo nia ko choi het lut ding. Ahin, ka hiang lut thei pon. Okay, as. Coffee hi. Cho, cho thomi yo ma ke tu le heartbeat jang ke sa. Em ga wan ne. Aba nai chang he. Na, a chi nai. Chi hi a chum pa na, chi connection a pa. Chi hi connection chu chi, chi na connect le. Chi chu ni pi lo re. Chi te ni an connect le. A connect ta o. Chi to hin phone su tu le dan chu tai na. Chi to hin phone su tu le na. Choi su tu re ham. Ga su tu tang o ga try ta ta. Video ga post te. Ka ve try te. Hai ta. Hello. Hello, hello, hello. Vo, hello. Vo, hello. Mic testing, mic testing. Piti hi san le, a san anu ngai, anu yai a san khat um ana. Khat chu san thei lou ai um thei ana. Blue color la pa hi connect hi diam. Tu chu that pai ti khat ve. Tu chu that ta re o. Si try te. Ka that ta. Video jo khat ve ba post nang ga. Hello, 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 hello. Sei ta. Hello, hello, hello. Bate. Tua hi. A lekha hi kan sim. A lekha hi kan sim, kan sim a dictionary to. Ka hung kithu, ka hung kithu le kan he tan. Hichi hi, hichi koi tabang na bui mai thei na first time a na bui lou na diu a ga sei nge. Hicho thum la hi khat pen pen hi na ga man thei he na. Tai a buns ke hi off ahin. Type C hi. Nang na phone chu type C ham, ale type A hi, type B ham, ipi ham. A kipa pi pi chu ba hi jack a buns ke in ahung pi in. So chu, kaya hi type C hi jeh chu. A ban le hicheng hi adang vang a um hi na type C te lou hi support lou di hi jing hi. So ai type C khat hi na phu lut ding in. A ban le hichi hi khat pen pen hi phone a to na connect ding in na. Phone to na connect jou phat le. Hichi hi ipi na meh di ham, tile chua power button kimeh, kiji khu na meh ding. Chua khu blue color hung um di. Chua khu pair pan ta, chua pair pan na ding a chua jack hi na phu lut ngai na. Pa hi mic test in bol ding tai. Tang. Hicho sese hi akibang chat in na. Akibah louna khat vang aum in. A design jong hi kibang chat, hichi vang ka pan thu hi akibang chat ahi bou e na. Kare, kare, kare. Chi chi koi to. Hin ja kibot lut na na. A buns ke hi kibang. Tina hin akibah louna khat chu. Anu langa in RX khat akijih na. Chua kha ninga khu RX khat kijih ding. Chua TX. Aban le, chua TX. TX te ni hi Mic ma kimang teni thuseina pa hin chi hi phone toh ki connect na pa hin. Hijeh a chu tai jeh hin an phul diu. Agin chu in ngai diu dan pura pura. Hat, khat cha yam ta, thei tu chun la ti kha ve, don ta ring agin ki na. Mo don don di lo cha thei tu ho yang hi. A khon khat na tang o khon khat cha. Unboxing bol de pan tunia hi. Unboxing ka bolpi pa hi. Imli ahin, tunia hi ka chanu ahung vet ahi na. Ka chapa as. Chanu khat bou ka nei le. Hei, nao ol hau. Ol ha sa o. Hanu. Cha ha thim na te. Pa hi. Ka chil gin ki jamai te ya. Mukbang, mukbang. Mukbang ho ko tui don de le pi kiti re hama. Tui bang, water bang. Mic test na mai mai ring a tam na lom lom. Unboxing a lolhing mong mong e, tui mong mong e. Agin tu chu choi jing e na. Na lunglhai lou nau ma jong le athah kichoh uvin lang. Agin vang hin dei um mong mong in, kipa mong mong e. Lo phala ka ol don don din nalai hin. Adang sei ding tam ding aum hi na. Tunia unboxing bol pen u hi chi hin. A price hi 3K something ahin. Exact chat vang asei pon, anei pan ahin hei piti ham. Ahin, chia bag ahin, tu hin. Agin jong in ngai tauvin na. Ahin ja kahung kipat til le tua tan tui don dan ho a le ba sang na la re na ma. La na ta na. La nan ta. Zo ka en kibang chat le. Chan choi e ti chu kahin seipeh nei ve. Cha, avel vel jong in sei tauvin. Lungset tah in na. Ama jong lungset tah a hung vet in, chule ama jong hin mai phabep toh, mai phabep kiti hi ipi kiti ham, pasilho hung kop ahin. Ha? Ngai phabep kiti ham a. Hiti a chu ngai phabep le. Ngai phabep le pasilho hung kop ahin, ta unboxing kan bol chai pi tan. Abana ipi bol ding ham, na bag isu ding ham, ipi pi nan puang. Sum jong jao mai te. Ama bag lang vang khoi ni bol ta ta to te na. A jek vang hi, ana sa mong mong hi chan lom lom a vang hi. Kei vang hi ni macha ka kilam doh jou hi na. Mi nei jou te vang to ji ji um hi na. Chan chu hi jing e pa khat. Bye bye bol ta. Choi pi lo ji ta. Hi jat pi a gui um e. A tu ri la khat cham lou na, a gui hi jat pi an hiang ven. Chi company chu hi a farak thim am ke. Chan ga tu nge. A kilom diu khat bol jou te. Chi hi ti la lang che thei kun cho. Na. Tang as, kiche chom sit di ran hi. Hello, hello, hello. Kichai tai. Kipa mong mong e. Tunia Imlin. Ana chanu, ka chapa hung vetna. Choi ang thil tamtah in bol doh sah tan na. Hijeh chun, a ve jouse chunga kipa thu kahin seiyin, ka kipat til a chu what's the rent ti di dan ya. Kisei lou ahi tan a kichai chan hung ve ho jouse na chung cheh uva kipa thu kahin seiyin, mihem in YouTube an bol a le, a kingaicha pen hi, adang imacha hi pon, subscribe, view, like, comment na. Mi lunglutna thei din comment hoi hoi jong peh utin, hiche kalval a hi ipi a kilam be nom am, a le ipi an bol a le ipi na vet nom uvam ti hoi jong, na lunglutna jong comment a sei uvin lang chule, hiu te. Chu channel ve jouse, na bonchauvin. Sarang e, bye bye. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day, late at night.